Odmiravati snage u prepunskom jahanju u ozračju Božića ima posebnu čar. Zato se čak 150 jahača iz Hrvatske i zemalja regije natjecalo na božićnom turniru u konjičkom klubu Evago pored Zagreba. Ja sam došao iz Slovenije, iz Ljubljane. Danas se osjećam super, nadam se da će sa Karolović dobro i da ćemo pobijediti, da. Dolazim iz Labina, iz Istre. Ovo je moj konj Čirijako. Sad se spremamo za utakmicu 120. Malo smo uzbuđeni, malo je zima i sad se spremamo, zagrijavamo. I'm from Slovenia. Her name is Enigma. I had training twice a week and I don't know, I expect the best. Turnir je zahtjevan, sad su malo višlje utakmice, pa očekujemo dobar plasman. Pred današnje natjecanje sam poprilično opušten, za razliku od inače. Jesam malo tremaroš, mada to niko ne bi rekao, ali jesam. Ali danas nekako imam dobar feeling, mislim da je naš dan. Za uspjeh je važna povezanost jahača i konja. U utrci s energijom nastupaju kao jedno, a kako bi se došlo do te harmonije treba se kao i u svakom odnosu truditi. Naša povezanost je jako bitna zato što konj zapravo osjeti kakvi smo mi taj dan raspoloženi, ali mi se jako volimo, nekad se posvađamo, ali to je rijetkost. Ali ima dana kad Čikosu se ne da, ima dana kad se meni ne da, ali uglavnom on stvarno osjeti kad ja to stvarno želim i kad se stvarno potrudim onda 100% sebe. Tako da eto, mislim da je to jedna najbitnijih stvari, da su konj i jahač jako povezani. Dok preskačem, prepona je prvo i osnovno, treba se naći zajednički jezik sa konjem jer to su dva različita mozga i konj može u jednom momentu reagirati neočekivano i mi možemo samo pasti sa njega. I naravno nije lagano utjecati na konja koji ima 700, 500, 600, 700 kila. Mi jahačice smo jako hrabre žene, kao što možete vidjeti. Ima nas dosta, čak nas nekad ima više nego muških. Ali mislim da smo čak nekad hrabri od muških. Što se tiče adrenalina, imam ga puno i ja kad uđem u parkur ne čujem ništa oko sebe i samo sam fokusirana na jedno. Iako je možda ponekad bolje da čujem što mi govori trener sa strane, jer ja apsolutno uđem u neki trans i ne čujem ništa. Strah, ne znam, stisneš zube i ideš ako se time hoćeš baviti. Ako nećeš, onda sediš gore na galeriji. Preskakati prepone je opasno i izgleda opasno. Danas je parkur bio dosta zahtjevan. Mi, žene, kao jahačice, imamo puno veću konekciju sa konjem i puno veću snagu i hrabrost zapravo da ga jašamo. U istim kategorijama se natječu i muškarci i žene i nema nikakve razlike. Mislim, jedino što se može razlikovati godišta. Eva Golubiček je natjecateljica, ali i organizatorica turnira i zajedno s ocem vlasnica konjičkog kluba Evago. Nama je cilj sa našim klubom da privučemo druge ljude, da im pružamo ljubav, pažnju, neku odgovornost, kako mi imamo da oni isto to osjete. Jako sam zadovoljna zato što bila sam 10. na startu, ostalo je još 10 natjecatelja i za sad smo jedina nula, znači skočili smo parkur da nismo srušili jednu preponu. Tako da ako za sad ostane na tome, ja pobjeđujem. Čiko se osjećao super dok je skakao, isto kao i ja. I eto, nadamo se pobjedi. Pobjede se određuju uglavnom na način da natjecatelji koji prođu parkur, to je onaj unutra što ste vidjeli u hali, prepona je, to mi zovemo parkur, u zadanom redoslijedu, u najbržem vremenu sa najmanje kaznenih bodova. Formula uspjeha je, kao i u svakom sportu, talent jahača i talent konja. Ovo je specifičan sport gdje su dva različita mozga. Ljudski i konjski, to ljudi koji gledaju sa strane uopće ne razmišljaju na način da su tu dve psihe koje se moraju spojiti u jedno.
tada sam rekao, imao sam dobar feeling. Jako sam sretan nakon današnjeg natjecanja, zato što prvi put sam se sada natjecao sa ovim konjem na visini 125. To mi je izuzetno drag konj, ja se šalim da mi je sin i jako sam ponosan na njega, obzirom da mu je ovo bilo sad prvi puta na toj visini, jako je dobro odradio i eto toliko. Ja bi sad išao slaviti. Slavljem svih pobjednika u čak 9 kategorija završio je i božićni turnir Evaga, čijem izdanju sljedeće godine se već veselimo.